أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصبر على البلاء. Хьайна тӀехьайтталла йолуш йолу халонаш, баланаш тӀехь хьо собаре хилар. И бала хьайга беанчу хенахь, хьо вогӀу ца вогӀуш, АллахӀ Далла тӀе болх билларх лаьцна дуьйцур ду вай. ХӀунда баланаш вайн тӀехьайтталуш болу дела, сингаттамаш вайн тӀехьайтталуш болу дела, и бала, сингаттам тӀехӀоттабелча, оцу юьххьехь нагахь санна хьо собаре хиллехь, АллахӀ Дела реза хьуна хуьлуш волу дела, нагахь санна хьо собаре ца хилахь, АллахӀ Дела оьгӀазло юссуш иштта боккхий болу дела, оцуьнгахь нисдала доккху вай, оцуьнгахь вай ойланаш тая доккху вай, кхетамаш нисбан доккху вай. ХӀунда баланаш вайн хӀоранна тӀехьайтталур болуш болун дела, халонаш вайн тӀехьайтталур йолуш йолу дела, АллахӀ Дала иштта кхоьллина ду хӀара дуьне, сингаттамций а, баланашций а, халонашций а, бусалба вежарий. ПаргӀато хьо лоьхуш валахь, дуьнен чохь паргӀато хир яц хьуна, цхьа хало тӀе ца хӀотталуш хир дац хьуна, цхьа хало хьегначул тӀаьхьа бен я ялсамане хир яц хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна лалун боцу бала ма лойла вайна. ТӀехӀоттабелла хила болуш болу баланехь собаре хила, АллахӀ Далла тӀе болх билличарах хуьлийла вай. إن التوكل وثقة القلب بالله. И Далла болх биллар, цхьанна тӀе болх биллар хӀун ду аьлча, Далла тӀе болх биллар, иза ду хьуна, оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делах хьан дог тешна хилар ду хьуна. والمؤمن الكامل, хаза хьакъ ма-дду ийман диллина, шен ийманехь бакълуьйш хила волуш волу стаг, муъмин стаг, يفوض أمره إلى الله, шен берриге белхаш АллахӀ Далла тӀе буьллу цо. ويعمل بمقتضى قوله تعالى: حسبنا الله ونعم الوكيل, аьлла хила долуш долу аят, суна кхачо йина верг АллахӀ Дела ву-кх, цуьнга биллина бу сан болх, кхин суна оьшуш хӀума дац аьлла хила долуш долу оцу аятан царна Ӏамал йо цо. فيصبر على ما ابتلاه الله به. АллахӀ Дала шеца ша зийна хила долуш долу хӀумангахь собаре хуьлу иза. ولا يتعرض على الله. Аса АллахӀ Дала суна хӀунда дина те олий, я ойланца, я маттаца а дуьхьало ца йо цо. ولا يشك في حكمة الخالق. И бала хӀокхунна баларехь АллахӀ Делан хьикматангахь шек вац иза. АллахӀ Дала шен цхьана балхана деллий хаьа цунна и хало. АллахӀ Дала цхьана балхана деллий хаьа цунна и бала. ولا يشك في أن المؤمنين منصورون مهما حل بهم من المصائب. Иштта муъмин стаг шек ца хуьлу-кх, мел баккхий баланаш цунна тӀехӀиттабаларх а, амма хӀетте а бусалба стаг АллахӀ Дала и толор волуш хилар, и тоьлла хилар а. وأن الحق يعلى ولا يعلى عليه. Оцу муъмин стагана хаьа-кх, бакъо даиманна тӀехула юй, оцу бакъонна тӀехула цкъа а харцо йоций хаьа цунна. Цундела, бусалба вежарий, Делан элчан сахьаби Хубайб, цо доккха масал гайтина вайна, керста нах ямартлонца хьалаьцна, вайн элчан сахьаби, вайн элчан асхьабаш, элча Мединат волу хан ю иза, царна а, Макке а, эланашна а юккъехь тӀом болу хан ю иза. Цхьа ямартлонца хьалаьцна Хубайб Макка дӀавигна. И дӀавигчу хенахь, цул хьалха шайн байина хила болуш болу тӀемалойш бекхам беш, керста нах и вуьйш хилла. Макке йисте а ваьккхина, Маккахь болуш болу берриге мушрикинаш, эланаш хьагулбелла, иштта и вен бохкучу хенахь, доккха масал гайтина цо вайн собаре хилар. АллахӀ Дала ша зуьйш вуй хиъна цунна, АллахӀ Дала ша собаре хилча, шена лакхара даржаш лур дуй тешна хилла иза. Вукхара го бина тӀаьххьара вуьйчу хенахь Абу Суфьянца тӀе а веана хаьттина хиллера цунна: «ХӀай Хубайб, тахана вуьйш ву хьо шаьш. Шаьш хьо вуьйш ву, хьуна хьайна хаьа хьо вуьйш вуй. Тахана Мухьаммад хьайн метта а хилийтина, хьо меттехь шаьш и вуьйш, хьан меттана, хьо хьайн доьзал юккъехь, хьайн хӀусамнаношца цхьана витар, и дезар дарий хьуна, и лаьий хьуна?» аьлча, аса Хубайбас аьлла-кх: «ХӀай Абу Суфьян, аьлла, Делан элчано метте хьала а валийта, вер и хьийзавар-м хьов, цуьнан къохцалг ца Ӏоттадалийта, меттехь шен са дӀадала кийча ву ша», аьлла. Аса Абу Суфьянца аьлла хиллакх: «Ма тамашийна болх бу-кх», аьлла. Мухьаммад тӀаьхьахӀиттина хила болуш болу нах цхьа а гина ма вац шена, шайн хьалхаваьлла хила волуш волу стаг везаш. Эцу асхьабаша царна Мухьаммад веза санна, иштта накъостий гина ма бац шена аьлла. Цул тӀаьхьа вуьйчу хенахь, Ша вуьйш вуй хууш хилла волуш волу Хубайбас, шега ламаз дайта аьлла, дӀакхалхале деш хилла долуш ши ракаӀат суннат ламаз дуьххьара цо дина ду. Цул тӀаьхьа Делан Элчано ма дина, о умматехь мегла суннат долуш долу ламаз ду иза. Ши ракаӀат суннат ламаз дина цо аьлла хилла-кх, эцу керстанахе дӀа а вирзина цхьа байт ялийна цо: «فلست أبالي حين أقتل مسلما». Ша шек вац шуна, ша бусалба волуш кхелхаш мел ву. «على أي جنب كان في الله مصرعي». Муьлххачу хьолехь вуьйш хилча а, Делан некъа тӀехь ша вуьйш валахь, ша бакъонна тӀехь валахь а, ша шек вац шуна аьлла, иштта цигахь массара а цамзанаш Ӏуьттуш вийна иза. Муъмин стаг шена тӀе мел йоккха хало хӀоьттинчул тӀаьхьа, мел баланаш шена тӀе Ӏиттабаларх, вухур вац иза. Бакъонна тӀехь ша вуй, билггал хууш хилла волуш шен бакъонна тӀехь чекхвер ву иза. «فلا يكون شأن البعض التحول عن الإيمان إلى الطغيان». И муъмин стаг хир вац хьуна цхьаболчаьрга догӀуш хилла долуш долу хьолех терра. Муьлш бу уьш? Шайга цхьа хало ма-кхаьччинехь юханехь Ӏесалле боьрзуш. «وعن الشكر إلى العصيان», шаьш Далла шукур деш Ӏаш хилла болуш болу, дуьненан даьхни гатделла, я цхьа бох шен гал ма-баьллинехь, эцу шукурах дӀа а бовлий Ӏесалле боьрзуш. Шайга бала бар бахьана долуш, и бала ийман ца тоьий, шайн гӀийлалла бахьана долуш, юханехь хьевзий, Дела реза воцчу агӀор бевзаш. Муъмин стаг иштта хир вац-кх. Сийлахьчу АллахӀ Дала жимма шайна тӀе хало ма-хӀоттаеллинехь, шайн ийманах бухуш хилла болуш болчеран хьокъехь боху: «ومن الناس», нахах цхьаберш бу-кх аьлла-кх цо. «من يعبد الله على حرف», цхьа йистера уггара, масалан, хьалаьцча ахь цхьа муш хьалоцуш хилчи, хьо гуттар а чӀогӀа цунна дӀа ца хецавала, и муш юккъера хьалаьцна мара буллур бара ахьа. ТӀаккха хьо и мочо хьалайбинчу хенахь хьалаьттар вара хьо, карара хецалур бацара хьуна иза. Амма цхьана йисте, уггар йистехь хьалаьцчи, хьо тӀе ма кхозавеллина охьавужур ву хьуна аьлчи, хьуна эцу йистехь и ларлур бац. Оцу кеппара масал далийна сийлахьчу АллахӀ Дала, цхьа уггар йистера хӀума хьалаьцна лаьтташ хилла волуш волчунах терра. Иштта бу цхьаболу нах а, эцу АллахӀ Далла Ӏибадат дарехь аьлла. Жимма шайна тӀе хало ма-хӀоттаеллинехь, шайн динах бухур болуш, собарх бухур болуш. ТӀаккха боху АллахӀ Дала: «فإن أصابه خير اطمأن به». Шена диканаш хилча, шена ниӀматаш хилча, шена даьхни хилча, шена массо а ма хилча, оцунна царна тӀаккха реза хуьлу иза. ТӀаккха Далла а реза хуьлу иза, элчанна а реза хуьлу иза, исламанна а реза хуьлу иза. «وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه». Амма шена тӀе хало ма-хӀоттаеллинехь, шена тӀе фитна ма-хӀоттаделлинехь, юханехь керстаналле хьевза иза. Нийса хила болуш ма некъах юхаволу иза. Иштта хила волуш волниг, сийлахьчу АллахӀ Дала боху: «خسر الدنيا والآخرة». Дуьне зе дай цунна, эхарт зе дай цунна. Я дуьне доцуш, я эхарт доцуш дакъаза вели иза. «ذلك هو الخسران المبين». Билггал дакъазалла и ю-кх боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Оцу аятангахь АллахӀ Дела вайга хӀун бохуш ву аьлчи, ахь хьалаьцна хила долуш долу дин, доггах хьалацалахьний, дуьззина хьалацалахьний иза. Цкъа хьайн карара дер доцчу кепара динах тасалолахьний, баланаш хьуна тӀе Ӏиттур бу хьуна, халонаш хьуна тӀе Ӏиттур ю хьуна, вогӀа ма вогӀалахьний, оцу АллахӀ Далла тӀе бох биллахьний, диканаш хьуна лучу хенахь АллахӀ Дала хьо зуьйш ву хьуна, халонаш тӀе хӀоттаелчу хенахь АллахӀ Дала хьо зуьйш ву хьуна. АллахӀ Дала и боху вайга, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала духун доцу ийман лойла вайна. Халонаш тӀе Ӏуттур ю вайна аьлча, хӀоранна а Ӏитталур ю-кх. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين». Ша шен лайш зеза хьийр вац боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Кхерамаш лур бу ша, цхьацца кхерамаш тӀе Ӏиттабалуьйтур бу ша, мацалла тӀе Ӏоттаялуьйтур ю, даьхни эшош хьалакхоттор ду царна, догӀмашкахь цамгарций кхидолчун зуьйр бу ша, церан ялтанций а, церан стоьмашций зуьйр бу ша уьш, и стоьмаш эшадарций. Ерриге халонаш шена тӀе Ӏиттаелча собаре хила. «إنا لله وإنا إليه راجعون». Делан ду вай, Деле доьрзур долуш ду вай. АллахӀ Деле ду ша дерриге а аьлла, оцу собаре хила волуш болчарна боху-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала, царна кхаъ баккхалахьний. Кхаъ баккхалахьний шайга бала кхаьччу хенахь, «إنا لله وإنا إليه راجعون» олуш болчарна. «أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة». Иштта хила болуш болчу, шайн хало тӀе Ӏоттаелча хенахь собаре хила болуш болчарна шегара гечдар, шегара къинхетам хир бу-кх. «وأولئك هم المهتدون». Иштта берш бу-кх, шайн халонаш тӀе Ӏиттаелча хенахь собаре хуьлуш берш, уьш нийсонна тӀехь берш уьш бу-кх боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ай бусалба вежарий, АллахӀ Дала шаьш хьастийна хила болуш болнаш, шайн фитнаш тӀеӀиттаделлачу хенахь, халонаш тӀеӀиттаделлачу хенахь а, оцу АллахӀ Далла тӀехь муьтӀахь хуьлуш, АллахӀ Делан динах ца бухуш, собарх ца бухуш хила болуш болнаш а, церан дозалла чӀогӀа ду-кх, АллахӀ Дала чӀогӀа хьестийна уьш. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь аьлла: «العبادة في الحرج كهجرة إلي». Халонгахь, фитнашкахь а, оцу юккъехула шена Ӏибадат деш хила болуш болнаш, бакъонах ца бухуш хила болуш болнаш а, царна хин йолуш йолу ял муха хир ю аьлча, вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана замангахь а, вайн Элчано хӀижрат дина Мединате дӀаваханчу хенахь а, асхьабаш цуьнца хӀижрат дина дӀабахана, хӀижрат дина дӀабоьдуш хила болуш болу нах карабаьхча уьш бойуш хилла, цаьргара даьхнаш хьадогӀуш хилла, шайн синош юкъа а дихкина арабевлла-кх уьш. Царна хин йолуш йолччул ял хир ю-кх. Шена хӀижрат дина тӀевеанчунна хин йолччул ял хир ю царна. Халонаш тӀеӀиттаделлачу хенахь а, Делан динах ца бухуш, собаре хила чекхбевллачарна. Ай бусалба вежарий, бакъдолуш сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара дуьне муха дина аьлча, шен чохь баланаш болуш, шен чохь зераш долуш, шен чохь халонаш йолуш меттиг йина хӀара. «ليست دار راحة ونعيم», иштта меттиг яц хӀара, паргӀатонний, паргӀатвалий, хьуна цхьа а хало а Ӏотталур йоцуш, хьуна цхьа а сингаттам а Ӏотталур боцуш, хьо цхьа а гатвийр воцуш, иштта меттиг яц хӀара. «وجعل الصبر فيها على البلاء فيه أجر عظيم». Дуьнен чохь хьайна тӀехӀоттийна белла хила болуш болу баланах, халонах нагахь санна хьо собаре хилахь, оцунах сийлахь волчу АллахӀ Дала йоккха ял елла-кх. «كما أن بالصبر على البلاء ارتفاع درجات عند الله». Иштта хьо собаре хилча, хьайна тӀехӀоттаделла хила долуш долчу хӀумангахь, Далла гергахь, ялсаманенгахь, даржанашкахь хьалаволуш ву хьуна хьо.